Maranata, Señor ta biniendo, 30 di mei, E resultadonan di vishonnan falso. Tur palu ku no ta duna bon fruta ta wòrdu gekap i tirá den kandela. Asina anto, na nan fruta boso lo konosé nan. Mateo shete, versíkulo diesnuebe i binti. Vários ku ta na bida ainda, diesocho nobenta, ta sképtiko. Nan no tin fe den e donnan di iglesia. Nan no tin fe den e bèrdat i no tin ningun religion mes. Mi a wòrdu mustrá ku esei ta e resultado sigur di vishonnan falsu. Satanas kontinuamente ta primi hiba e falsu paden pa distraí for di e bèrdat. Satanas su último engaño lo ta pa hasi e testimonio di e spiritu di Dios bira sin efekto. Kaminda no tin vishon, e pueblo ta peresé. Proverbionan bintinuebe versíkulo diesocho. Satanas lo traha ingeniosamente den diferente manera i atraves di diferente agensianan i pa medio di vários medionan pa destabilisá e konfiansa di Dios su pueblo remanente ku a sobra den e berdadero testimonio. Pa nan kuminsá tambaleá, e lo introdusí vishonnan falsu pa gaña i lo meskla e falsu ku e berdadero, i asina e lo desgustá e hendenan ku nan lo kuminsá konsiderá tur loke ku ta karga e nòmber di vishonnan komo un forma di fanatismo. Pero almanan honesto, dor di pone e falsu i berdadero kontra di otro, lo por distinguí entre nan dos. No tin nada mas daniño pa e interes di e alma, su puresa, su konsepshonnan berdadero i santu di Dios i di e kosnan sagrado i eterno, otro ku e konstante dunamentu di atenshon na tur kos ku no ta bini for di Dios i e eksaltashon di tur kos ku no ta bini for di Dios. E ta venená e kurason i e ta degradá e komprondementu. Bèrdat puru por wòrdu rastriá bèk na su fuente divino dor di su influensia elevador, refinante, santifikante riba e karakter di esun ku ta risibié. E outor di tur bèrdat a resa na su Tata bisando, Mi no ta pidi pa esakinan so, ma tambe pa esnan ku ta kere den mi pa medio di nan palabra, pa nan tur por ta un, meskos ku abo, o Tata, ta den mi i ami den bo, pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi. Juan dieshete, versíkulo binti i bintidos. Kontinuamente kosnan lo keda surgi ku ta kousa divishon i ku ta kita e atenshon for di e bèrdat. E kuestionamentu, kritikamentu, e kondenashon i e husgamentu di otronan no ta un evidensia di e grasia di Kristu den e kurason. E no ta produsí unidat. Un trabou asina ei a wòrdu hasí den pasado dor di hendenan ku tabata ta pretendé di tin lus maravioso, miéntras ku nan tabata ta profundamente den piká.